Jonan Muhumuza okuruga omu kibiina kya PLU kandi owaabaire ayetsimbire ahabwa MP bwa Rushenyi omuri Ntungamo naagira ngu hati batandikire okushomesa abantu akarungi akari omu karuuru k'obusingye beitu zitari za kampeyini ez'okwitana na n'okuhaanisagana ebigambo ebitashoboorokire. Kwonka nyowe nkanye ku naabireebire, of course nkanye n'abahagizi nimukimanya kurungi kandi na n'abandi ba candidate bakaba baine abahagizi. Kwonka ahabw'oburungi bwa nrm, nogira ku twagiire omu minigo buriya tukaza omu kurwanagana, tukahendera nrm ariyo efeereirwe. Twahendera candidate wa nrm, flag bearer afeereirwe ki? Position, parliamentary seat, yaatwagwa candidate yaaba ari owa independent. Muhumuza nashoboorora ngu bo nk'aba PLU beebembeire okurondera Purezidenti Museveni akaruuru k'obusingye ahabw'ebirungi ebi NRM ekozire. Expecting obuhanguzi kandi expecting hataraazemu violence. Nimanya nibakugyezaho kugiteekaho kwonka tutarabaheereze attention. Jonan Muhumuza n'omwe aha baarugire omu karuuru aha shaaha y'aha muheru kandi naagira ngu eki akakikora okwenda kureetaho obusingye omuri Rushenyi. Nyentsya obwire bukiriyo, nyowe naabagira nti, Byona ebirikwetengyesibwa biriho, naija kureeba nti obwire bwihika bwangye, nkabagambira enshonga ezanyihire omu karuuru, naija kureeba obwire bwahika, niinyija kubagambira kandi nyowe ninza kusigara nimbakorera n'obu naakuba nteesimbire. Omugandi oine ebendera y'ekibiina kya National Resistance Movement omuri disiturikiti eya Kanungu namara Betty Mutabazi Kataba nayenda abanyakanungu okutoorana abeebembezi abaraareete entunguuka omu kyanga na n'okuhagira NRM. Ngu nk'oku twatandikire, entunguuka ya boona, entunguuka y'omu maka, entunguuka y'omukazi, okukwatanisa kwa Kanungu nka disiturikiti n'okubashakira ebintu ebiri okwo ebi tutuura nituhurira ebi tutareeba. Namarwa Betty abaire nagaaniiraho na n'abanyamakuru kandi ayehanangiririize abateezi b'akaruuru okwerinda emivuyo na n'emikyeja n'omu karuuru aka kureka babe ab'obusingye na n'eihoreere. Ninshaba mwena abampurikiize mureke twaza kuza omu karuuru tugire akaruuru karungi tutarwana, abahagizi baitu mugire emicwe mirungi kandi ninshaba na candidates abandi naimwe mugambire abahagizi baanyu bagire emicwe mirungi turuge omu politics z'akavuyo. Ogu hoona araganiise okutunguura eby'emizaano, entaranta z'eminyeeto, eby'obwegyese na n'ebindi by'entunguuka omu kyanga. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa na Hweza Wilfred.